Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yunsabu li ta'ifatin minan nas karasiyu hawlal arsy. Yunsabu diangkat atau diciptakan digawe li ta'ifatin kedhe sekelompok minan nasi sanging manusa. Apa sing diangkat karasiyu apa pira-pira kursi singgasana hawlal arsy ana ing seputar aras yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Wujuhum utawi wajahe ta'ifatun minan nas iku kal qamar iku dene rembulan Lailatul Badri ana ing malam purnama. Yafzau padha kaget sapa annasu manusa wa hum halate ta'ifatun minan nas la yafzauna ora padha kaget sapa ta'ifah. Wa yakhafulan padha kuwatir sapa annasu manusa wa hum halate ta'ifah tiang-tiang saya iku la yakhafun ora padha kuwatir. Wa hum ta'ifatun sing ngaten iki wau auliya Allah iku pira-pira kekasih Allah alladzina la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun sing boten nate wedi boten nate susah. Faqila man haula ya Rasulullah man iku sinten haula itu mengkon-mengkon kabeh ya Rasulullah. Faqala mengko dawuh sapa nabi hum utawi haula iku al mutahabuna iku wong sing saling seneng kabeh saling seneng ning kancane utawa ning gurune ning keluargane fillahi ing dalam Allah taala. Wa rawahu lan riwayat hadis sapa Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa qala fihi inna haulal arsy. Sak temene ana ing seputar aras mana biru te ana pira-pira mimbar podium niku minuren saking nur. Alaiha kang kuwi ngatasé manabir kaum te kaum libasum kang te pakaiane kaum nurun iku cahaya wa ujum te wajahe kaum iku nurun iku cahaya. Laisu ora ana sapa kabeh bi anbiya lan nabi wala syuhada lan pira-pira wong sing mati syahid. Mereka itu bukan nabi, bukan mati syahid. Tapi yakhbituhum iku ngepingini maksudnya sederajat hum ing kabeh sapa nabiun pira-pira nabi wa syuhada. Artinya orang-orang itu ndak nabi tapi derajate jengben bareng nabi. Faqalu ya Rasulullah sifhum lana. Sif kula aturi ifati panjenengan ing wong akeh lan kedhi kita. Faqala hum al mutahabuna fillah. Hum kabeh al mutahabuna sing saling seneng kabeh fillahi ing dalam Allah. Wong-wong sing seneng Allah banget, kekancan faktore seneng Allah. Wal mutajalisuna lan sungking lungguh-lungguhan kabeh. Berteman duduk, berteman jagongan kabeh fillahi ing dalam Allah. Wal mutazawiruna lan saling ziarah, saling tilik, saling ketemu ya fillahi ing dalam Allah. Terus niki kula namung maos niki jenengan kitab niki hadiah nggih jenengan beto mawon. Mungkin seumur-umur maca nggih niki wonten acara nggih terus. Nggih ora kok terus sampai mati nggih mboten nggih mesti mati nggih kapan-kapan nggih mati nggih biasa. Tapi kula niku wingi-wingi jen kepikiran nggih kula kepikiran supados saya ngaji itu kan mulai 2004. Cuma sing ngaji teng mriki terbuka mulai 2005 pinten. Jelas niki tajdidun niat bahwa pertemanan kula jenengan ku kabeh napa fillah. Insyaallah nak pertemanan niki fillah jeung ben jenengan diberi satu mimbar yang semuanya serba nur. Itu niku tiang-tiang sing kekancan krana napa Allah. Pun ajenengan ngandel kula. Kekancan krana Allah iku mboten kudu sedekah teng kula, hormat kula mboten. Misale sing seneng sedekah nggih angsal, sing mboten seneng nggih angsal nak pertimbangane Islam. Misale timbang duit tak kena Gus Pak wis sugih tak kena bojo kuwe sing melarat. Itu nggih Islami, paham nggih? Paham nggih? Niku nggih napa? Islami. Sementing aja krana medhit. Duit tak kena Gus Pak iman, tak kena bojo iman, tak kena anak iman, tak kena mbah iman. Itu bodoh nanti pun keliru banget. Ini penting kalau aturakan kalau akhir-akhir ini sering nopo guys, sering ngipi, sering pancen susah. Kalau nganti saat ini susah kalau tentunya aku sitok. Maksiat itu menciptakan ekonomi. Jadi kalau aku seneng ibadah teng dunia namun haji. Bukan seneng haji, seneng sistem ibadah haji. Ini logikanya gini, misalnya ada doli sebelum ditutup. Kalau ada komplek prostitusi itu artinya kan transaksi seksnya juga bayar. Nanti di seputar situ ada bakul mie. Mungkin taksi malam-malam yang antarkan hidung belang. Nanti mungkin seputar situ juga laris. Macam-macam. Makanya itu yang diwawancarai di Keramat Tungkak dulu di Jakarta itu lucu. Ada bakul mie itu orangnya soleh. Dia ya tidak pernah zina, ya tidak pernah apa-apa, tapi dia bakul mie seputar situ. Ketika ditutup ditanya, kamu susah ya? Susah sekarang sepi. Itu kan lucu. Jadi
Jadi jangan kira Anda yang tidak berzina itu terus tidak memberi kontribusi. Mungkin kita supir taksi atau supir beca, paham ya? Mungkin kita punya warung seputar situ yang larisi ya orang-orang yang mau ke situ. Jadi sing iso nandingi niku namung haji. Haji itu satu-satunya ibadah sing iso nandingi gemerlap ibadah maksiat. Orang datang ke Las Vegas itu hanya berapa? Yang datang ke Hollywood hanya berapa? Tapi kalau yang datang di haji itu melibatkan ada hotel, ada catering, uangnya triliunan. Yang dikorupsi di Indonesia saja nopo triliun. Artinya satu ibadah yang ibadah tapi nyiptakan nopo ekonomi. Selama ini ekonomi itu masih kalah dengan maksiat. Ayo penjualan tasbih, kondom, kata pundi. Yang bisa nanding itu hanya nopo haji. Bahkan saya diceritani teman-teman itu yang hidup, yang sekolah di Italia, Vatikan itu paling susah itu mikir haji karena kota suci Roma itu tidak serame nopo Ka'bah. Sama, padahal agama Kristen itu lebih banyak. Artinya orang Kristen lebih banyak, lebih mapan. Tapi kok tetap rame Ka'bah ya, soalnya Ka'bah kok rame Ka'bah. Itu udah hanya musim haji. Misa yang suci di Vatikan saja masih rame umroh. Nggak usah ditandingi haji, baru dengan umroh aja ya bisa. Bahkan penerbang-penerbang dari Inggris, dari mana-mana itu nggak bisa membayangkan kalau di dunia ini tidak musim haji. Karena surplusnya para pebisnis pesawat itu ya pas musim haji. Itu kan banyak yang pesawat dari Perancis, Inggris terus dilapi Garuda, dipiloti Perancis berangkat. Tapi tetap supirnya saking putih Perancis. Yaitu sadaqallahul azim ketika Allah dawuh ja'alallahul ka'batal baital haram qiyamal linnas. Allah mboten dawuh qiyaman lil mukminin tapi qiyamal linnas. Jadi Ka'bah itu akan diciptakan Allah sebagai qiyaman linnas, saka gurune manusa. Karena sekarang sistem perdagangan di dunia itu termasuk faktor hidup itu karena musim haji dan apa umrah. Itu kita harus syukur ada ibadah yang ngasilkan apa duit, karena banyak maksiat yang sudah menghasilkan apa duit. Jadi kalau suwon jenengan seneng kulo seneng jenengan kabeh napa villa itu sebagai kabeh perhitungannya faktor Allah Subhanahu wa taala. Niki sing terakhir kulo tutup ngangge ilmu akidah masalah niki mawon. Nomor kali itu hanya ulama yang tahu kenapa kita mencintai Allah. Dan ini saya tidak bikin-bikin. Saya berkali-kali belajar kitab hadis Bukhari, Muslim, mulai hadis sahih sampai sing dhaif, sampai setengah maudhu, sampai hadis nggak jelas maudhu apa sahih. Tapi kata Imam Ghazali ngendikan begini, dan saya percaya karena ini real nyata. Wa a'dhamu, sampai saya hafal karena makalah ini dikutip Abu Hasan Asyadili. Semua ulama mengutip makalah ini. Wa a'dhamu ulumil Quran fi asma'ihi ta'ala. Jadi soko guru ilmu Quran namun setunggal ketika mensifati Allah saja, ada katanya saja. Lainnya itu karena menjelaskan manusia. Misalnya begini, ini contoh terutama konco-konco sing hafal Quran. Misalnya Allah hanya dawuh datar wa huwallazi yuhyi wa yumiit. Wa huwa ta Allah wa allazi zat yuhyi kang maringi urip sapa Allah wa yumiitu lan maringi mati sapa Allah. Wa huwallazi yuhyi wa yumiit. Itu kalau orang-orang alim yang baca itu nangisnya begini. Ketika sudah ada manusia begini, ada Mustafa, ono Ruhin, ono manusia ngeten. Terus kita akan bilang, manusia itu iso urip nang nganggo jantung, nganggo paru-paru. Manusia itu iso urip nak uteke gak remek, gak dikelindes truk. Nah, jantungnya oke, itu benar. Karena sudah kadung jadi begini. Tapi ini ilmu yang ditopang adat. Karena manusia ya sudah begini, maka hidupnya butuh jantung, butuh paru-paru. Tapi itu ilmu kesekian. Hakikate ilmu iku hakikate ra ilmu. Yang kita lihat manusia urip itu butuh jantung, butuh paru-paru. Itu udah ilmu. Itu yang kita ketahui. Paham ya? Tapi nak hakikate ilmu namung setunggal. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya Allah iku sing dadi ilmu. Artinya ngene, ketika Allah gawe manusa saka pasir, ora ana jantunge, ora ana paru-parune, ora ana unsur kehidupane. Pertama manusia diciptakan dari apa? Tanah kan? Tanah itu tidak ada jantungnya, tidak ada paru-parunya, tidak ada unsur kehidupannya. Tapi Allah bisa. Wa huwallazi yuhyi. Karena Allah memang bisa menghidupkan. Nah, pentingnya ilmu ini penting nanti setelah kita mati jadi tanah.
kita tidak pernah janggal bagaimana Allah cara menghidupkan, karena kita mensifati Allah bisa menghidupkan zaman kita berupa tanah. Maka Allah akan mudah lagi setelah kita jadi tanah, Allah ya akan mampu menghidupkan lagi. Nah, kita-kita ini dididik orang kafir atau orang sekuler untuk percaya paru-paru jantung, terus percaya ini kenemen ndak suwe wong Islam diam-diam melok mamang pisan. Mosok wis mati suwi iso tangin nek carane piye lha iku wis musibah. Napa iku napa musibah. Lah saya itu berkenalan dengan jenengan hanya punya kepentingan itu supaya iman-iman yang faktor Allah itu hidup lagi. Jadi iman-iman faktor Allah nopo hidup lagi. Kita bilang kalau kita tidak makan mati itu yang kita ketahui, tapi itu udah ilmu. Kita nggak akan ngomong bisa hidup itu dengan paru-paru jantung itu yang kita ketahui, tapi itu tidak ilmu. Yang benar-benar ilmu ya wahwaladzi yuhyi wa yumiit. Paham tinggal maksudnya? Nah itu pentingnya kenal ulama. Nah, kalau kamu begitu berarti benar-benar mencintai Allah, karena Allah kamu zat yang super, yang luar biasa. Nah tapi nak nyifati Allah kayak wong awam, carane urip piye tanpa jantung? Padha karo kene nakoki pangeran. Ndak iso tenan Gusti jenengan kula urip tanpa napa? Pangeran kok takoki ngono itu kan. Nah itu termasuk al-mutahabbina fillah, orang yang mencintai ulama karena ulama lah yang bisa memuji Tuhan. Lane tiang Yahudi, tiang Nasrani dikritik Allah wa ma qadarullaha haqqa qadri. Mereka tidak bisa menghormati Allah dengan sepenuh-penuhnya sifat Allah. Karena mereka sering mengukur kekuasaan Allah ambek yang mereka lihat. Nggih ambek yang mereka napa? Lihat. Mulane kecilkane Quran anggo jelek wong Yahudi. Orang Yahudi itu meyakini Isa itu anak zina karena Maryam tanpa bapak kok punya anak, berarti anak napa? Zina. Dari pangeran anggota wong Yahudi jarene cerdas pikir kok. Cara pangeran yo gampang, inna masalah Isa inda wahi kama sallallahu Adam. Nak Isa iku mokal mergo tanpa bapak, kudune wong Yahudi luwih ingkar anane Adam. Adam malah tanpa bapak, tambah ibu. Lah ya iku pentingnya ngaji ku sono pembanding. Jadi kowe nak dewa-dewano yang Anda ketahui, Anda akan jadi kafir. Meskipun gak kafir yang tenang-tenangan, tapi kafir diam-diam perkara ini meragukan kekuasaannya napa Allah. Jadi mulane kula niku kan delok wong nggih bingung. Aku nak ra umume wong jare ra pinter, nak kaya umume wong dadi setengah kafir. Ya memang repot jadi ulama, tapi harus berani ngomong. Itu tadi makanya Imam Ghazali bilang Quran ilmu tertinggi itu ketika hanya nyifati Allah. Kata wa huwallazi yuhyi wa yumiit. Allah bisa menghidupkan tanpa syarat. Wa yumiit ya tanpa syarat. Jadi ya begitu. Misalnya begini bedanya ya. Saya bisa hidup kan karena makan, karena minum. Tapi orang Islam disuruh yakin ada makhluk Allah di sana yang kita tidak tahu, namanya malaikat. Itu hidupnya jutaan tahun tanpa makan, tanpa minum. Itu kalau ulama langsung tahu, kita dengan malaikat tidak ada bedanya. Artinya kalau Allah bikin Jibril butuh makan ya bisa. Kita dijadikan kayak malaikat tanpa makan, ya bisa. Karena ujung-ujungnya keputusan tertinggi, malaikat rah butuh mangan, ngono iku ya ora krana saktine malaikat, tapi krana kersane Allah. Kita digawe lemah ngene iki ya ora krana kita lemah, ya mergo kersane Allah. Itu disebut napa Allah wallazi yuhyi wa yumiit. Paham gini penting kalau aturaken dados kula nggih mungkin hanya sekali niki muqaddimai kitab ini sudah saya cek hadisnya. Ini kan kitab Ihya, terus yang terakhir itu sarahnya Ihya Sayyid Zabidi. Sayyid Zabidi itu yang mensarai Ihya. Kebetulan kalau kemarin itu sering menghatamkan Ihya urut, maksudnya buatan maca acak, buatan urut. Nah sampai kan yo ora urut yo ora hatam. Jadi artinya umpama maca yo mungkin tahu hatam tapi ora urut. Kayak ngaji kilatan nak ngaji hatam tapi buatan apa? Urut. Ihya itu dikarang tahun 450, beliau lahir kapundhut 505. Iku ora ono sing nyarai, 600 tahun enggak ada yang mensarai. Sing nembe tahun 1200 wonten sing nyarai, tiyang alim saking Yaman. Termasuk Sayyid Dzurriyyah Kanjeng Nabi ini jenis Sayyid Murtadho napa Az-Zabidi. Wonten sing maca Zubaidi, tapi kula nak maca Az-Zabidi. Nah, ketika saya baca itu terakhir beliau di kesimpulan pada akhirnya sing diridani Allah itu nanti hanya orang yang saling mencintai karena Allah. Karena ini yang menciptakan agama, kata beliau, karena ini yang menciptakan apa? Agama. Terus Sayyid Zabidi nyontohkan orang Islam yang paling fasik hukumnya gimana, ini juga ikut menciptakan agama. Ini misalnya begini ya, di Jogja misalnya kan mayoritas Islam. Masih preman jenenge Nur Aini.
mbok misalnya sing wong nakal ya jenenge solikati sebagai pasti gitu. Paling ndak itu kalau ditanya masjid itu roh ya ora janggal nek wong Islam. Ya kita menjadi mayoritas di Jumatan raisin, sampai sholat raisin, mereka mayoritas Islam meskipun ketemu orang-orang yang tidak nopo sholat. Tapi kalau ada misalnya hidup di Australia atau hidup di Ambon, ya, namanya siapa Martinus, sopo jeneng Kristen, terus kita kok apa sholat, kita kok masjidnya rawani, wes meragukan orang era jelas, sing ditakoi tidak nopo Islam. Tapi wong fasik sing ra sholat lah asal Islam, kita kok masjid itu rasungkan wong dene Islam. Itu zaman Sidina Umar ketika apa orang fasik Islam dapat saham ghanimah, jawab Umar dapat karena memperbanyak kuantitas. Lha iku ya al-mutahabbina napa? Fillah. Kula niku nate diceritani kanca-kanca tangga kula sing kerja teng Malaysia, TKI teng Malaysia. Itu pernah satu kapal itu saking banyaknya penumpang itu ada Jumatan karena pas dina Jumat. Walhasil penumpang sebagian sing non muslim gak seneng karena dak bawah itu dipakai Jumatan, yang tempat publik itu dipakai Jumatan. Wong Islam senengane ganggu wong ae, kapal wong akeh dienggo Jumatan. Itu sing ngomong ngono dijotosi. Sing jotosi sing ra Jumatan. Jadi yo dene ra Jumatan jagongan mek Cina. Mau niku tangga kula. Aku ra trimo Gus tak jotos. Lah kowe Jumatan nggih mboten. Jadi jangan kira orang Islam yang tidak Jumatan itu tidak bila yang apa Jumatan. Kau dua iman, dua apa? Dua iman. Saya Islam sing kereng-kereng ngoten niku terus saleh kaya sampean nggih mboten. Nggih seru-serunan ngoten mawon, tapi nggih penting. Lane ngendikane sing aran hikam, umpama nure wong mukmin sing maksiat itu dipadangno iku tembus langit sampai akhir bumi. Iku mukmin sing ana apa? Maksiat. Mergo ana nure iman, nggih ana nure iman. Lah nure iman ngopo? Ndekne nyebut Allah. Coba yang mentabukan Tuhan Yesus itu siapa? Wong Islam sak donya mergo darani pangeran namung Allah Subhanahu wa taala. Artinya dekne duwe ketakwaan yaiku nyingkir liyane Allah kemungkinan menjadi Tuhan. Dia tetap ikut sebagai duta kita menafikan selain Allah kemungkinan jadi Tuhan. Soal dekne zina, maksiat, maling yaiku maksiat ngono ae, tapi tetap dekne membunuh orang mlakune teori non apa Islam. Oke sama saya hitung secara ekonomi, gue jadi pangeran. Gue mari raro, orang roh nak Allah ngitung per miskolan apa? Cara saya hitung cara model dagang. Sak Bantul ya misalnya contoh sak Bantul itu Islam kabeh, gak sholat kabeh. Sing sholat itu mau 10%, berarti butuh masjid misalnya 100. Tapi berhubung Islam kabeh gak butuh gereja blas. Berarti kan nggak ada sistem bisnis yang karena faktor nopo gereja. Satu patung Yesus ora payu, gereja ora payu, mergo Islam kabeh. Artinya sebab nggak ono gereja itu sebab apa? Sebab pokoknya Islam soleh pasal Islam. Lho boten tak bedheki. Sebab ora ono gereja itu asal Islam apa kudu Islam soleh? Asal Islam. Berarti asal Islam itu wis iso gusur kemungkinan ono tempat kemusyrikan. Kowe sekali-kali ngregani wong ora saleh kancamu ya kowe dhewe ada udah sawangane ora siap aku ngelemong ra saleh. Olehmu sombong lho, padha ora saleh kok ono ngelem ra saleh. Artinya memberi kontribusi kan tetap. Memberi kontribusi keantian kepada kemusyrikan. Paham ya maksudnya? Dan berjumlah itu berlipat-lipat tiap ono wong Islam berarti ngurangi populasi napa kemusyrikan. Bariku kowe dhe anak senajan ora salat. Pokoke pangeran Allah, pangeran liyane Allah gak masuk akal. Akhire anak yo muni Allah ya ora paham. Pokoke pangerane Allah. Wah kata, mulane sing diarani iman kuwi yo mok syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sing diarani. Lah sing diarani Islam lah iku ana butuh salat bareng. Lah saiki wong ku bodho masal, mangsane iman mbek Islam ku dadi sita. Padahal sing darani ya iman wis pokoke nyekyakini nek ana Allah. Lah sing darani Islam. Lha salat rukun Islam ta rukun iman? Rukun Islam. Tapi nganti ya do lali padahal ngaji mulai cilik. Kulo bolak-balik dibantah kiai seputi lho Gus, mung kadung Islam kok ora salat. Iman itu rukun iman. Nak salat itu rukun
Angel nerangno. Terus iman niku disebut ping pindho to nggih. Rukun iman pertama nopo? Antuk minabillah. Rukun Islam pertama syahadat. Berarti kan iman nak Allah kan dua kali kan. Iman yo rukune iman yo nomor 1 Allah, rukune Islam. Tapi mungkin nak nomor loro salat iku rukune Islam tok apa rukune iman? Rukune Islam. Nak rukune iman ana salat to. Boten. Berarti wong ora salat iku isih iman ta wis ora iman? Isih iman. Nah, sing aran hikam kuwatire. Kalau Anda benci sama orang-orang Islam sing nakal, orang Islam yang nakal ini punya kontribusi mentabukan kemusyrikan. Gitu, misalnya dulu kasus di Iran, dulu orang itu nyembah api, Wasani itu nyembah api. Gara-gara mereka dua iman itu udah mencoba mateni api. Ya orang pati sholat tapi wis iman. Api kok pangeran dipateni ya kena. Susu sak Iran itu Islam kabeh, iman kabeh. Di Irak juga gitu, dulu percaya Harut Marut. Babylon kota tenung. Gara-gara wong do iman hilang kabeh. Begitu juga teng Jawa, baru kayak rata-rata wong Islam senajan ora salat, iman senajan ora salat, ya tetep ibadah-ibadah non muslim kan sithik. Iku baru kayak wong saleh apa baru kayak asal Islam? Baru kayak asal Islam. Soal mereka ada sholat, soal mereka ada benar ya kita bina, tapi ojo mbok anggap terus mereka kafir. Piye wae mereka itu menyumbang penghapusan simbol-simbol kekafiran. Mulane ge dadi aliran-aliran sing gampang ngafirno wong, mereka iku anti liyane Allah kok mbok napa? Mbok kafir. Lah ngeten iki jenenge ya al-mutahabbina napa fillah. Jadi sadar kontribusi ini tiang Islam fasik tenggene jumlah kuantitas tiang nopo Islam.